dané sareng sami, utamanyané majeng ring para juri utawi para panitia lomba cerpén bahasa Bali, kadang olih Penyuluh Bahasa Bali Kecamatan Blahbatuh sané wangiang titiang. Bapak-bapak utawi ibu-ibu sané mirengin, beli-beli utawi mbok-mbok lan timpal-timpal titiang sinamian. Ring dinané mangkin titiang jagi ngwacén cerpén bahasa Bali sané mamurda 3M. Cerpéné punika titiang ambil ring website Suara Saking Bali. Pangarahnyané olih Ni Luh Wida Apriliani. Sadurung titiang nglanturang, titiang nyakupang kruna kalih, nyinahang rasa angayu majeng ring Ida Dané, ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi Ida mapica karahayuan lan kalancaran ring dinané mangkin. Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin tiang jagi nglanturang. Tok, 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 tok. "Pak, Pak Wayan." Kéto dingeh tiang samar-samar. Ditu tiang ngancan sadar tekén déwék ada di tengah mobil méwah. Ada anak ngetok-ngetok kacan mobil tiangé. Lidah tiang misi getih ané ngancan tuh. Uyang-uyangan sirah tiangé mirip makaplug di setir mobilé. "Pak Wayan Joblar, Bapak sampun sadar, Pak? Punapi keadaan Bapak mangkin? Iring, Pak, medal dumun mriki ka puskesmas." Ningeh munyin tut kembungé, mara tiang makeneh-keneh. Yéh, tiang mara suud kecelakaan. Béh, gedé gaé janiné. Jeg tiang nabrak anak. Kénkén jani ban tiang? Kéto beneh tiang. Péh, sing perlu ruwet. Jeg tenang. Jeg santai. Sing bakal tiang tuntute mabui. Nyén sing nawang tiang di gumi pacete nénénan. Tiang Wayan Joblar, DPR ternama, ané kasungsung, kacumpuhin olih rayaté. Onyang rayaté bakti ngajak tiang. Jeg baang kén korban né to pis. Uruk ban pis, jeg pasti tenang, pasti aman, pasti santai. Kéto buin keneh tiang madukan. Saja suba jaman jani, pipisé ané kuasa. Beneh buka ané ada di keneh tiangé. Yén ba ada pis, apa ané kenehang bisa bakat. Apa ané ruwet dadi aluh. Tiang sing perlu ruwet, apa buin tiang dadi pangedé dini. Sing ada nak bani ngajak tiang. Kasus tabrakané sing dadi lantang. Jani, ané ngelah pis pasti menang. Buktiné, liu yén anak ané sing ngelah apa, pantes ngemaling siap, ba masuk bui pitung tiban. Yén pangedé cara tiang, biar korupsi, kolusi, nepotisme, yén masuk bui, maan kamar elit. Aluh nyidang cela-celir. Pesu mulihan uli hotél pio-dioné, jeg bébas. Suba telung tiban tiang menjabat dadi anggota DPR, aget sajan saja tiang. Ulihan tiang ngelah timpal, ngelah relasi. Aluh-aluhan tiang maan dadi DPR, masuk tuah tamatan SMP, ijazah SMA meli, kuliah sing, jeg préman bisa dadi cara kéné. Di keneh tiangé, né ba ané beneh, margi sané patut. Di jaman Kali Yuga, tuturé suba luntur, agama ba gamang, darma ba dadi méong. Kéto prinsip tiangé. Jani, né paling melah wantah ngalih pis. Ngumpulang pis, éngkén carané? Jawata maling, korupsi, sing masalah, asal ba sing ketara. Tiang mabiasa ngisi pis ratusan juta, jeg ba anggo benyem, kurenan ngajak pianake, jeg motah, sing taen semenang saya teken tiang. Kurenan tiange, Bu Erik, jeg takluk ngajak tiang, jeg satia tresna teken tiang, ulian suba mabuyak baan arta dana. Di Desa Pacet, jani ada program baru. Lakar meton jalan, makarya bale subak, seka gong, seka santi, onya majuang permohonan dana. Cara biasa, tiang ane nanggung jawabin. Panitiane suba nyetor proposal, disubane danane pesu uli pusat. Wih, jeg masuryak galang genah tiange. Prajani gadang matan tiange, 5 miliar pesu danane. Ne jani kesempatan emas tiange. Tumben nyisiang pis miliaran, pesu daya corah tiange. Jeg udah kala suba ngrasuk di awak tiange. Paling melah, 2 miliar kan salurang ke desa, sisane tiang nyuang. Jani ba gantine tiang ngidang meli tanah. Pianake meken berangkat ke pesiar. Sing perlu ruwet mikir pis buin. Idan buin maan kesempatan ngisiang pis 3 M, 3 miliar. Masyarakat desa jeg lega kenehne. Programne majalan lanus. Tiang masih gergita, ngujang tiang tuyuh urusan sing maan apa. Santi kan, sing bakal ketara. Keto genah tiang. 5 bulan suba liwat programe totonan, onyang masyarakate ngaturang suksma teken tiang. Wih, jeg makebingan songjit tiange. Jeg adan tiange makeber tegeh ngumbara. Onyang anake ngajuman, kéwala kénkén. Kadén tiang kal saja mulus dogén jalan tiang. Kadén saja aluh buka ané ada di keneh tiang. Mirib saja karma palané énggal majalan. Karma pala cicih apa adané. Jeg suba was-was bayun tiangé. Mawinan tiang maan balih berita di TV-né. Gelah pejabat, pangedéné suba ketara, suba sidikina tekén KPK-né. Bah, kénkén jani ban tiang madaya. Jani pasti ba KPK né bakal turun ngecék dana ané salurang ka désa wantah 5 miliar. Nanging LPJ-né wantah 2 miliar. Buin telu dija? Aduh. Kéto keneh tiang. Dija kadén lakuna rasa tenang ané pidan. Sabilang peteng, jeg nyap-nyap keneh tiangé. Kelik-kelik matan tiangé. Sing pesan nyidang sirep. Wok telah as. Penyakit telah pesu. Di kénkéné, ketug-ketug jantung tiangé. Yén ningeh munyin sirene mobil polisiné. Jeg yén dadi tagih, makita mengkeb tiang di tengah batuné. Pang sing ada nak nepuk. Masyarakaté suba liu pakrimik. Mirib suba ningeh isu utawi kabar burung ané tidong-tidong. Jeg mabalik 180 derajat. Dija kadén lakuna anak ané nyungsung tiang pidan. Ané bakti jak tiang suba rarud. Jani konyang balik milu nyelekang tiang. Saja suba sengkala. Sawatara jam 12 peteng, teka KPK-né ngrebeg umah tiangé, ané matingkat telu, wantah hasil korupsi. Sing madaya tiang kéné dadiné. Lah, partisipan memeriksa. KPK-né maukin tiang. Pak, sekarang sudah terbukti Anda bersalah telah menggelapkan uang negara sebesar 3 M. Dengan beberapa bukti yang telah kami temukan. Cek dija tekané makebiah jantung tiangé. Sirah maklebotan. Tug, tug, tug. Cek sesek tangkah tiang, sing marasa makebit, pungkat tanpa daya, mirib jantungé suba lemah. Tit, tit, tit. Kéto munyin mesin rumah sakit ané ngecék denyut nadi tiangé. Klebeg, klebeg. Kéto alat pendeteksi jantungé nyetrum, ninting-ninting di tangkah tiangé. Bli. Bli. Bli Wayan Joblar, sadar, Bli. Sadar. Pe, Bapa, sadar, Pe. Dingeh tiang anaké ngelurin déwék tiangé, ditu tiang nyobakin sekebedik ngedatin paningalan, serasa nu samar-samar ngaremeng muliat tiangé. Dapetang tiang liu pesan dokter ngrejeng tiang, pianak tiangé, Putu Erik kalawan kurenan tiangé, Mén Erik, ngeling gerong-gerong. Tekek pesan ngisiang liman tiangé. Disubané tiang sadar, kurenan tiangé gelur-gelur. "Pak Dokter, kurenan tiang sampun sadar." Ditu tiang nu marasa paling, liu pesan, liu pelakon ané ada di keneh tiangé. Duh, dija lakuna KPK-né, ba magedi. Beli sing nyak di penjara, Luh. Beli sing ada korupsi. Disubané kéto, jeg melengok kurenan tiangé. Tumuli masaut. Beli kénkén né, nguda beli ngaco kéto. Apa né nu pengaruh beli koma minggu? Uling pidan beli nawang istilah KPK, buin misi korupsi. Beli sing inget tekén ragan beliné tabrakan. Ané nabrak, wantah anggota DPR, ané ngebut nganggo mobil. Ia kabur ulian ia melaib umur KPK. Awanan ketara korupsi, dugas totonan, beli sedek mamedih, beli nyeselin déwék beliné wantah dadi petani, utang liu, pianak nagih suud masuk, ulian sing nyidang mayah SPP. Jeg ambrug-ambrug, beli magedi, uli jumah ngaba motor ceketer. Lantas, di jalan ngaba motor ugal-ugalan, sing madaya, sengkala lantas tepukin beli. Ditu serengan tiang, mara tiang makeneh-keneh. Dong sujatiné tiang ngipi di DPR, ulian tiang koma. Béh, aget masih tiang sing saja dadi DPR. Kéto keneh tiang. Mirib né anggon tiang mrajahan padéwékan, jeg nyesel sajan suba marasa, jeg nyesel sajan tiang suba marasa geginan tiangé dadi petani, tuah geginané jelék. Nah, idupé melarat. Cutetné, jani tiang suba éling, dadi astun tiang anak lacur, nanging tiang liu ngelah nyama di keluarga briak-briuk, gilik saguluk, salunglung sabayantaka, ento wantah sugih sakalan titiang. Adanan tiang dadi anak biasa-biasa, nyalanan geginan tiangé, 3 M masih, mamula, miara, muponin sadin tegal tiangé, tanemin kopi, nyuh, coklat, diapin tuyuhan buin bedik, né penting ngaé bagia riin. Inggih, sapunika cerpén sané atur titiang. Kirang langkungné tiang nunas ampura niki banget. Sadurung titiang muputin penampilan titiang niki, boya ja becik pisan utawi sempurna, nanging akéh nika kekurangan-kekurangan ring penampilan titiang mangkin. Mawinan sapunika, titiang nunas majeng ring ida dané sareng sami sané sampun mirengin utawi nonton video titiang niki, icén tiang niki saran utawi komentar utawi kritik niki utawi tentang kekurangan-kekurangan titiang niki. Nika anggén titiang evaluasi diri titiang niki untuk kedepannya menjadi lebih baik. Titiang yakin di jagat niki ten wénten manusia sané sempurna. Pasti setiap manusia pernah melakukan kesalahan. Dan dari kesalahan tersebut, mereka akan belajar untuk menjadi lebih baik ke depannya. Inggih, sapunika atur titiang. Ngiring komén video titiang niki, like, dumugi titiang dados juara terfavorit ring lomba maca cerpén puniki. Titiang nunas geng nunas ampura, suksma banget majeng ring ida dané sareng sami sané sampun mirengin utawi nonton video titiang niki. Dumugi rahayu sareng sami. Om Santi, Santi, Santi.